Tá na scéalta ag a gciúil le chluisteagan ón man agus ócadas na cáirde, inis táid chun an íringe chluisteáil. An íringe gláán lám géir mar tá dratharcha, drafúr, mám agus dadan sa inis, agus ní bheith géin ceilt beag na mór. Baba, is brá tú eáil. Leo, deasta sa eáil. Deirdre, Bartley, Leon, fáilte roimh. Baba, chunas mar a bhí an gang seo. Cné, tú bhla bhasta, tá féinte go má. Chunas mar a bhí an gang seo agus iad a fása níos. Bhí mar géis búitiúis an leis an tóm a hainneis. Tám cinnte go bhfuil cars muoine bhain. Cars muoine. Well, ar sé dínta ág, tá sé deanna go ddéirim sa le líú agus déirí líom sa me sé scantaí ggóilsead montéisiad. Agus déirí lí nó me sé scantaí. Scarabí fadam lehan bhí comártas bheith an seo an RTí agus chum sé staiad. Ní ró sé dág. Líon déag ní mianna go dé agus bhí Deirdre na Bobby bug agus chuirmaistead ar a comártas agus ní fanne bunt na gabhí ach bhí sé de ceáil a tamsin. Bhí thug bud brelíine dúirte má go daoine go daoine halban ceile ag fearradún sé James McCarthy fanne chud glóirí dtí mhaí agus Deirdre den Bartley agus an sin thug mar siad go ag James agus bhí sé fáil chud glóirí Ciaran agus Paul. Just i chear acu. Ná tá lír an sa téile agus dtíar a gcónaí an chead drám agus an darna drám, you know. An chead cear agus an darna chuige agus tíidir sa go bhfuil chead drám níos mó na fuad uile. O deirann sé telum a Scarabí, bet ná. So many Sean Drurig Bonavorde on Nomad Leo. We can't let Baba take all the credit for this, can we? Well. Dúirt lámór daoine lam smaia fear tá ban mai ar a bhúil. Agus tá sé sin tír. Tá sé sin tír. Leon, bhí do bhaithir arán sin nómad ó hin gur a gutsatá na scéalta ar fad, an íringe ar fad faoi Clannad. Well, ní roma sin sa grúpa a dybar me lá an tam crína me mar teisir a scal. Well, bhí mar a bhela bhór lá í an revision. Me fólum, me couple of tourists lá. Í me fólum for the economiacht a bhela bhór agus a couple of ponta. But blianti maithe tasal. A could bhór scialta tad mahan seo for the lehan TV jazz agad mai, but a cynnewm sa níos she's an autobahn sa Yarman and Shan Transit van. Na brush van vi acu she's agus sílim what you're yelling hug a van shodifa agus you know gahabirative stida was it kind of cargo van vi ag vi na bali is a shakum with me agus big in the he we're in the middle. Was it we should ship So ben and glamour ar fad. Ben and glamour. But she didn't run more ní raibh sé seo éasca Deirdre. Ní raibh sé seo éasca néchar. Capadína i gabhar banna ceoil ar nós Clannad. An glam se ar fad, an targad ar fad, an cháil se ar fad. Ach níl sé éasca. Yeah, bhí me sé taras lá an lías a seart agus héag me sin sin tú sin an daoine na tá chum ceáil agad sin tún sin go dtíon hálar a háart a flog agus níl agad a smidú ar art agus tú halama a cai tú hálann sin bhín tú táisteal bhí le tí tú go dtíon hála cai tú soundcheck céanún sin agus na sin críonhí beidir go méid chance agad grim le ihe agus an sin téanú réir go dtíon na héanú dóir maidin agus a ráig leat a rís. Sinné agus bála eile agus caihe eile. So tá neall sé goparas go sin an Bartley, tá ceappa go bhórtas an job ceart, mar bíchas go bhfuil an obair sa fob go bhfuil sé dochar agus a bhhaint a fada. Tá bhhaint a níos foiideag an gang seo tá a déanam. Nealsa gom, Tá me sé raibh tal Leo agus chun na cuairtúirí ceist so bhfuil tá seb de ceol agus dearm sa lá ceol má bhhain agus tú téilelam arcas ní a tabanna. Baba, cadin rud a smó faoin glán ar fad a thugan is mó sásab tá etna darnó agus brídín bhí páisteó go brídín an bhí sinnéad gus a bheith gáilanta. Go dtín an rud a smó an sásab dat. Bhí go carú bhí ceolainn sin an North
agus gadannig se de chéile ríist ní Jimlianna bhí Canada bhil bhí Pála hiúil agus bhí maid duna go téin a se galantaí de ceilt ceálann sin an át. Well, tá mí anna bhuiochtíobh se Leo, Abba, Deirdre, Bartley agus Lón, anna bhuiocht dahan duine a thugcúnmh chun an chláir seo chur le chéile, thug sé an iritin, tachtan ír, webse chun é seo dhéanamh agus tá míid fíorhuioch. Gohairhead an bhirrta gubse. Murach sibse, ní bheith Clannad ar bit. Clannad ar bit. Baba, ar míle mágad, Leo, ar mágad. Deirdre, tá ag dul chun ceol le a plán.